Watukufu wa kheri wa imani wa Isilamu, ligugunyiha beka latiha. Risilaguwa, ikadziwa li tremble, tremble, beka latiha pvontsi. Yaani gugunyiha, ça veut dire li tremble, lididima, didima, au livudzuha, vudzuha, tsidji livuvudzuha, beka latiha. Eza djiri nda zipvi, ndrongoo ndraru bo watukufu. Trois choses. Eze ndrongoo ndraru zadjiri bo fundi, utsidjo répéter, utsidjo redjeza, ze minutes ba hamba ngandzo zike ntsashi, emana maudu vendredi ndo usiku ridjoka uombe dua, 20 heures, ika Mngu arihana mo. Yandzo hena mradji programme, ra wanawashe, ra wanaume, au kanga riwonawe mavuna. Na pvo ngapvo wamba, bo fundi rantsi dua utsiombe, sha ngariwonawe mavuna, riamini, wandru warambia, wo mwishiya ze telefoni, mwishiya ze audio, ngapvo ra mratsuzishiya, ngapvo razishiya, na wendji, na wendji, warambia uka alhamdulillahi, wahundru kabuli, ngasina twamaa pvatsu, ka sontsi pia ngaridjo hundra kabuli, hauka nadi nadi kat'ul hajari. Eka ufanya mara nyingi, mara nyingi, itsokata ukuta. Yaani nadi nadi kat'ul hajar, Wakomori walaguwa nadi nadi kat'ul hajar. Yaani, eka urenge fili, mwana fili tu urenge ukaza harimwa djiwe, usivuta, usivuta, itswenda hata bwe lile litsokatiha. Yaani urépéter, ufanye, ufanye, utswenda hata upare, nadi nadi, usiregeza, uregeza. Uwembwe dua, ola hundru kabuli, wera kudja hundra. Uriombo dua, wanu wahundru kabuli, wera kudja hundra. Riombo, waya hundru, wera kudja hundra. Apvo kana twamaa uka pvo pvaho ngodjo ka uhundra. C'est vrai ou c'est pas vrai? Ngodjo tapi pvala wanambia ka bo fundi c'est vrai. Yaani iyo twamaya. Haina mndru pvo kawo haidungu ze dua, ngudjo ka udunga maudu, iyo ngandzo akene twamaya. Bo fundi mi raha ndja hundra, ye alama ya uka ngodjo ka uhundra, ndapvo waishe mwananyaho yamba hahundru, zila kautsaha. Yapvo ngwandzo alama nda ipvi tsena. Yapvo ni yo alama uka redi ufanye dua, pveza, utsi décourager. Yapvo msamwelewa. C'est vrai ou c'est pas vrai? Hauka mndru wona mwananya ya alama. Yaani dalili ya mvua mayingu. Eka wono mawingu yasija, pvapvo yo dalili uka mvua isija. Pvapvo rivulikia wandru walaguwa harimwa audio, ulalaguwa atsi para djau, ula para atsi kamwadi hata be maradhi zilawa, ulalaguwa atsi kana masahiri tsi wono pvo yalawa. Iyo alama pvaho, uka pvaho, courage wendele, ba weza ho ngazidjo ka ukiri. Apvo weza ho ngazidjo ka ukiri. Izo apvo iyo alama, c'est vrai ou c'est pas vrai, iyo alama ndjema. Izo yapvo karina udjwa riziye. Besho ngapvo wadjo laba na mziye dua, mtsifanye dua. Misuri ngapvo wadjo do nerve abe na mtsi dua, mtsifanye dua. Sha apvo riwona uze alama. Apvo rishiya wandru ze alama. Wola hamba hasa hundru mdrume. Wola hamba hakana masahiri ya roha. Wola hamba hasa harenge grossesse. Ngarishiya uze ndrongoo izo ndrongoo rambiao. Uka bo fundi usa tsirenge grossesse na kutsa bila tsina uzaya. Pvahe wola bo fundi tsikana ma problème zilawa. Pvahe wola bo fundi mwana haredjo dahoni. Yapvo ngarandzo alama nda ipvi tsena pvapvo. Wola hamba tsi mwana haredjo dahoni waka roha hendzahe. Pvahe wola hamba bo fundi ye mwana pvasa hahundru djau. Pvahe wola hamba bo fundi tsika djau, hali ndziro tsiparisa djau. Yapvo izo nda zila alama zivumbulwao. C'est vrai ou c'est pas vrai, muzisoni? Izo nda zila alama zivumbulwao. Yapvo djo hamba bo fundi mimi riombwe dua ya handani ya pvili raha ndja hundra. Yapvo, ibidi ukene courage udjibiwe. Zabari ndi hauka hweshe bani ho hahundru. Mwenyezi Mungu ye kana partialité. Mwenyezi Mungu ye handzo wandru pia. Mwenyezi Mungu ye upvendze ziumbe zahe. Riombo dua, rishi wanu wahundru. We kudja hundra. Makini, ridi riombe tsena, babu maudu ndawe. Riombo, rifuna na hundru, apvo makini, ba ula pvahe ngudjo ka hundra. Apvo ndekeleyo. Riombo dua, 100 personnes, 200, 300, bo fundi, alhamdulillah, hundru zila rikautsa. Owasasi karapara raha, courage, ana rombe tsena, rombe tsena, apvo nda wana, na rombe tsena, apvo nda yede namna, apvo yo alama ndjema. Sheka rifanya dua, kapvatsi hata mndru mdzima yaramba mba ndrongoo, apvo wakati wenda pvo yabidi rite shaka. Shaka ya hindri, nda sisi, karina uta shaka kwa Mwenyezi Mungu. Non, non. Ibidi ridjitiye shaka siso, epvanu ze dua zinu ndizo na, epvanu ngasina, ngariomba we namna ladhimu. Epvanu ngasina ndrongoo razifanya ziziyao ze dua zitsende. Yapvo ndo wakati mndru adjo undja doute. Kutsundja doute ha Mungu, nda sisi wasi, ndapvo ridjo do ridjirongoza uka, bo fundi, ze dua zinu kapvatsi hata mba ndrongoo ya mndru hata mdzima ya za changer hata mmoja kapvatsi. Wakati mndru adjo andza doute, epvanu be dua riombo ndro, ebe pvanu dua riombo fete, ebe pvanu rifanya djeshi, sha rangu wasi wase mashisho yahatru. C'est vrai ou c'est pas vrai, muzisoni bo watukufu? Yede mana pvo kontsina udjwa nzi, besho ngapvo watsunga mana, besho ngapvo na bo fundi ziya ze dua zinu, ba ngapvo malahoni watabiha, pvo wandru wanambia. Amdjoka ngwanambia uha roho ndjema, be, tsina udjua, wana baka bo fundi ngapvo watabiha wo, waheya umazetwani wadreme pvontsi, nzi yedje na pvo ngwatapala uze mbinga zilawao. Bo fundi ngapvo warabiha wo hakuwo malahoni na urabi, nzi yedje na pvo zila mbinga zilawao. Apvo izo ndizo rakautsaha ze mbi zila. Bo fundi ngapvo wadidimao, eri ziyedje na pvo ze mbinga zilawao ngarishiyao. Bo fundi ngapvo wakuwa, eri fanye. Kwa hiyo nde solution lazima ri résister, rikoze, sa mara moja, rivone. Zembi zilawe, ze husuda zilawe, masahiri yalawe, mazetwani yalawe, lazima résister. Hayizo, yapvo, madama ngariwonao ze alama wasi, yo nde mana rilona courage ya kurendeleze du. Ndapvo riwonao ze alama, rishiya wananyasi, sha karitsuisha projet, mndru kana udjari hade uka, kamrantsi ze dua izo, mndru kudjo amba rantsi ze dua. Ndesho mndru ambilwa ni mdrume uka kutsawa ze dua zinu ba kapvatsi faida, udja ba kapvatsi faida, na mi tsishiya he mashisho hangu. Tsishiya ye mndru harongowa he hanyo hahe uka, ye dua uyo ho isoma ze ndrongo zitsoroha. Ayi, ye wala ngudjamba, ye yapvo ze dua izo ngizina faida, ngudjamba ngizina faida. Yewe uhundru indri, mi raha ndjahundra. Sha ngamiswiri kabisa tsi kana mbi Mngu hazitowa, sha ntsudjuwa nde zipvi. Badi pvanu ngapvo ndrongo ratsuziona, mwanadamu aloni izo zirohawo. Sha, ngamina twamaya ze dua uka, tsishiya, ni mndru kudjo hamba uka mi tsishiya mndru fulani hamba, uka zindrongo yakanizo zila. Wewe wala tsishiya fulani hamba, uka hata djo pvo tasi hatsohundra ye nyumba, ye logement. Wewe wala mi tsishiya, hata fundi habuli ye telefoni rishiya, wala hamba, ye direct, ye ze problème zila, wawadi, wala hamba, ye masahiri haya, wono mahala kaya. Wewe wala, ya wodje, ya izo nde zila alama bo watukufu. Izo nde zila preuve zivumbulwao, izo nde zila alama zivumbulwao, izo, yapvo bo watukufu, ngaridjo ndjia pvasa harumwa ze ndrongo ndraru zinu, sha tsikandza nimwesheleze zinu ukana. Ze alama ronesiwao ni Mnyezi Mungu zinu. Zaho wandru warambiya uka ye dua hayidja kabuli, wola yidjadja, wola ye masahiri yaroha, wola dja, wola harapviha zembi, wola fanya, yapvo iyo ngeritiyao courage. Maudu ridjipange na kabula, meso ridjiprépare na kabula, riamini uka eyanika wala ngudjo rinika pvatsu. Eyanika wala atsorinika. Eyanika wala ngudjo wanika za saya. Eka mndru hamba hakubaliwa nge ha o unono udja, Mngu ngudjo mnika mariziki tsena. Naridi yaombe. Yapvo ola yahundra ze haja zahe yatsiziye. Hauka uhundru santé, sha ngapvo eza he mariziki, ngapvo eza he ze déblocage, ngapvo eza he ze blocage, ngapvo ya izo mndru yatsiziye. Bo fumi tsihundru mdrume, utsiziye dua bari hundru mdrume. Bo fumi nakotsani pare mdrume, izo kweli, usa uhundru mdrume, sha utsitawe. Ba ngapvo wanashe pvanu ngwadjo unisamihi, hata ngapvo tsuwo Marseille, sha ntsumvumbwa le dzina, kadjaka urate darasa pvanu heni usiku, kadjaka na mdrume. Ngamdjuo ka bese, ntsina wandza mvumbwe dzina la mndru, sha pvo, ngamdjuo, mwanamshe, ngapvo wadzadze pvanu walo en direct wamdjuwao, bese, sha mi tsandza nivumbwe dzina la mndru, kadza nipvo mndru sheo, sha mi tsohamba. Be pvwa wanawashe, ngamwesheleo tsuwo ulo Marseille, tsuwo ulo Marseille, sha ntsuvumbwa le dzina. Haka harumwa ze darasa pvanu heni wakati ntsoko mwona le foto lahe la affiché pvanu harumwa darasa. Kadjaka urate. Kadjaka urate hata. Haka uaffiché pvanu. Hamba bo fundi katsina mdrume ngwandzo dua ritowa ze dua, dua bo fundi henda tatowa swadaka. Tsi ndo la ya juzi, tsi ndo iwi, tsi ndo iwa juzi woyi, yalolwa juzi woyi, rako félicité, non, c'est autre. Wo déjà lolwa bese ngasina bese 1 an, je pense, 1 an. Bese apvaha sasa ye kakadja za mfikiri, bese ngasina 1 an, kakadja za za nge muhamila mfikiri. Kaka, yani déjà ngasina 1 an pvanu mfikiri. Mwanamshe urudi mwona pvanu ni wakati, atsudo affiché le foto lahe ni wakati. Kadjarati darasa. Amba bo fundi rombeleze dua Fati henda tatowa swadaka mwesheleo. Ndena mdzadze wahe, alhamdulillah, ndena mdzadze wahe wandru wa kheri. Rayera mdzadze wahe wandru wa kheri, bo fundi we Fati, we Fati, rutoze Fati hata yahundra mdru, sha randzo usiku yalolwa basi, ndjamwona pvanu tsena, ntsumwona. Randzo usiku yalolwa, ndjamwona mbapvi hanu pvanu tsena. Subhana, ntsumwona pvanu, ntsumwona harumwa darasa pvanu. Na izo yapvo iyo tsi ndizo randza bo watukufu, eka mndru ritowa ze Fatiha, mndru ahundru zila yakautsaha, yapvo mndru ngutsodjo kautawe darasa, basi mndru ya zappe. Ba mndru aho, yapvo tsi djau. Non, non, ngatso contraire mndru yadje tsena, harumwa ze dua za sa tsena, bo watukufu, mndru ya continuer ze darasa ishiliya. Ba pvo uhundru mdrume, sha ngapvo za sa tsena, bo watukufu. Una hadisa, uhundru mdrume, sha yapvo ngapvo za sa tsena. Uhundru mdrume, sha pvo ngapvo za saya, ngapvo za he maesha, eh? Ngapvo za ho wana, ngapvo za ho tsena, he mariziki, pvwa za sa tsena, ngamwona hata ngapvo mdzadze tsola pvale, ulo harumwa darasa, bese hasa harambuwe mndru, sha ntsondza nivumbwe dzina, bese hasa harambuwa, wale hadisa, haizo yo tsi ndjema. Mndru pvoko kadjaka urate darasa chaque jour, chaque jour, le foto lotsoka pvale harumwa darasa chaque jour, chaque jour. Non, ayi. Apvasa parisa mdrume basi, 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 basi. Kapvatsi hata darasa, ntsumwona harumwa darasa tsena. Non. Yapvo ngaridjo kamba idje bo, ani tsi, non, non, c'est pas bien là. C'est pas bien. Haizo yapvo, non, non. Yani yapvo eka ndeke liyo ngamdjo tsongeza reziya, ritsudo towa zila Fatiha. Eka mndru ye ombelewa, ahundre mdrume, ahundre mdrumshe, ngutsodjo kautawe darasa tsena kana udja tsena. Yambiwe namnilawe, urele, tsena harumwa darasa ze Fatiha dja makubuli tsundru mdrume, yapvo namnilawe, ntsutsa darasa, yapvo dje, yapvo eka ndeke liyo ngamdjo uri décourager, mtsori décourager, mtsori nerve, yapvo ngamdjo uri décourager, c'est pas bien là. Haizo, mwanamshe wahatru ikao ngawe Marseille, mwanamshe wahatru ikao ngawe Marseille, walolwa, na pvo kaudunga ze darasa chaque jour, rutso huona, karadhi. Eka wende watsoziya, uredje. Eka nde mdru mmaho hatsamba lala udosi uha, karate mwambio kashi pvanu ngapvo na darasa tsena, mkana baraka izo na mkela zashe, watukufu wa kheri wa imani. Eza djiri nda zipvi bo fundi ridjo ndjio harumwa ze habari. Ngasina ndrongo ndraru, trois choses. Vite fait, esheleze minutes. Eze ndrongo ndraru nda zipvi. Eya mwando yadjiri ligugunyiha sha kalidjatiha. Bismillah. Ligugunyiha sha kalidjatiha. La hawla wala quwwata illa billah. Eya mwando. Juzi, bo watukufu. Ze rahma za Mwenyezi Mungu. Ze baraka za Mungu, she irombi sha Mungu, ze fadhila za Mungu, ze neema za Mwenyezi Mungu zika udzuba. Be situation ika grave. Ligugunyiha, be kalatiha. Ligugunyiha, sha kalidjatiha. Ligugunyiha, sha kalidjatiha. Juzi. Juzi, juzi, bo watukufu. Ze ndrongo ne situation, ze habari zikaya très compliquées. Très grave. Très plus que grave. Enda zipvi. Owananyasi. Owadzadze hatru. Mdru shila ze ndrongo ndraru yende ya mwando. Owananyasi. Owadzadze hatru. Owababa hatru. Emashababi hama ndasi. Owana hatru razaya sisi ndo wana hatru. Owahuu watru. Owanashe watru. Wakaya oharimwa eyavion yahe Ethiopia Airline. Mwishileze ndrongo ndraru zinu, ligugunyiha sha kalidjatiha. Trois choses zadjiri. Première chose, eya mwando. Owadzadze hatru, owanashe hatru, owahuu watru, emabani hatru, owananyasi, waka wapashia ye Ethiopia Airline. Wako uyenshi Farantsa. Wendji wo uyenshi Marseille na Paris. Owendji wo uyenshi Marseille na Paris. Wapashia Ethiopia Airline iko henda Komori. Ngapvo ziko upvira Addis Ababa toujours. Ngapvo ziko upvira eka Addis Ababa iko hudja Tanzania, Dar es Salaam isi Moroni. Ngapvo iko upvira Nairobi isi Moroni. Omuhimu nda yinu Ethiopia Airline. Juzi bo watukufu. Eza djiri nda zipvi, eyavion yahe Ethiopia Airline. Ambe se wendji mdungu ze formation izo harimwa ze télé. Bese mdungo harimwa ze internet, tsika ubuliya randzi wandru waziwone, eka ngapvo mdru yaziwona ngudjo djuwa TGM, ka huwono mbapvi ze habari, eka uka uziwono mbapvi ze habari harimwa ze internet, ne ze réseaux sociaux, ne ze habari, eni yawona pvo ngudjo djuwa harimwa GM, ka bo fundi tsiwono, yatsuwona ngudjo amba raha zahe, zisa zitsambaliya, ziwonesiwa omahala, owananyasi, wadzadze hatru, wababa hatru, wako harimwa eyavion, wawono ye mauti djau. Wawono ye mauti ho matsoni hawo djau, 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 djau. Wawono ye mauti djau ho matsoni. 1 heure de temps ya kamili. Lera ya kamili ikaya hama maha djana na maha shihwi. 1 heure de temps ya kamili warenge ukana pvala basi, ze famille zisa ziwalaha. Warenge uka pvala basi, pvala wasa walaha ze djamaa. Warenge uka pvala basi, kwana uredjei Farantsa. Warenge uka pvala basi, kwana henda Komori. Warenge uka pvala basi, kwana kauvuka. Ze habari zika très difficile. Eka huparisa mndru mdzima harimwa wandru wako harimwa eyavion iyo, nguhwelezo ze habari owanadamu wakaya uona uka c'est fini. Wakauona ukana emauti isa idja, ligugunya. Sha kalidjatiya. Eza djiri nda zipvi, wakati lambwa tsidje nde atterrissage. Tsidje le atterrissage. Wakati e vol yakandza ikentsi. Wakati e vol yakandza ikentsi. Ye vol iharaya yakantsi. Ya Allah. Namwishiliye ndrongoo ndraru zinu bo watukufu wa kheri wa imani. Trois choses. Tsandise ya mwando. Première chose. Ye vol ngandzao ifanye mba yo ndo ambao tsidji atterrissage. Nyi nde mdjuwa we shifarantsa. Tsidji atterrissage, tsidji na ndopvi. Ye vol iharaya yakantsi. Kaisikiri yakantsi, déjà isa nge kontsi yo iharaya. Yapvo vol yaharo kantsi, yapvo eza dunge nde. Yapvo eza dunga ndo utsambaliya, éclaté. Eka vol iharo kantsi, kaitsukiri. Yapvo eza dunge nde, yapvo ndo tsorema itsambaliye ndje mro. Yapvo ndo tsorema ipasuhe. Iharaya kantsi. Ye pilote hasana kaidjakiri haidjusa. Warenge 1 heure de temps. Lera ya kamili. Djumwa tsofanya essayage djo ukiri kentsi. Namwimagine bo watukufu wanadamu wakapvo hari yapvo harimwa ye avion ze roho zahawo. Djimete ye place. Djimete ye place yaho wandru wakapvo hari yapvo. Ewewe roho haho. Djimete place. Na ila ramba ligugunyiha sha kalidjatiya. Ntsudjuwa eka leo mwelewa ye terme ka fundi mana tsi nyamba ligugunyiha sha kalidjatiya. Hakika ligugunyiha. Yewelewa ze habari ngudjo djo mwono atu GM. Hakika ligugunyiha. Ndeze rehema za Mwenyezi Mungu. Ligugunyiha sha kalidjatiya. Ndeze rehema ndeza tsodjuba. Namwimagine bo watukufu mlo yapvo mnishiliyao. Eka mkao harimwa ye avion iyo ya juzi Ethiopia Airlines mkaya yapvo juzi harimwa ye situation iyo. Namnambiye. Tsi ndo kairate kaidja kantsi 1 seconde, hau 1 minute, hau irindinde. Zontsi pia wakati zotso rindinde, c'est normal. Wakati pvwa ombinguni hawani pvo kamba hindru yambwao, yani rifanya ye idodi dima no rindinda. Ila ridungo hamba. Kapvatsi mushkila, yo zo urindinda avion, ye hawa zirindinda, c'est normal. Avion nge djuha wandru wa didi, yo c'est normal. Nga avion nge kontsi, yo c'est normal. Ngapvo mawingu, c'est normal. Sha eka mndru ngwa harimwa avion ngandzo ikentsi, mwambilwa ka, ketsu kiru kantsi. Imagine. Ye avion ketsu kiru kantsi, nganyi harimwa avion. Msa ngandzo ikentsi iharai. Kaitsi ya kashima. Iyo ketsu tsaha mndru ado uzise pilote ngapvo problème ndrini, au ngapvo ndrini, sha déjà msa mwono ke vol iharo kantsi. Iridi tsena ididimiha irende dje tsena. La ilaha illallah. 1 heure de temps ya kamili. Namwimagine. 1 heure de temps ya kamili. 1 heure de temps. Lera ya kamili. Mimi ngamsante ko wandru wako harimwa ye avion iyo. E lera iyo itsoka hama maha djana na maha 50, ngamisuru ko wandru wakapvo ze roho zahawo, e namna zakaya ze roho zahawo, haini mndru asa hantsi. Tsi basi wakati apvo ni mndru asa ngwandiso esheleya za avion zahawa duniani. C'est vrai ou c'est pas vrai? Wakati ule ni mndru asa ndiso esheleya, avion fulani ya paro huwa. Avion wakati ngali roho, wakati ula déjà. Imagine. Wakati yo ndi mndru andiso esheleya Yemenia. Andiso esheleya Yemenia yakandza ikentsi Moroni. Na wa Yemenia ndeke liyo itso kandze ikentsi ra idjuho so baharini. Kedja kiri yakantsi. Yo nde namna Yemenia yakahuwa. Yemenia, itso, iwo, wandru wako aéroport waono Yemenia wedjao. Usiku Yemenia yakahuwa. Wandru waono ye avion tsa ile ngedjao. Iyo tsi ndo kaika secret, Yemenia usiku yakahuwa, wandru waono vol tsa ile ngedjao. Ikandza idje kentsi, kedja shinda. Itsoka ibaliwa no upepvo, drrr, iso madjini, yendza yo baharini ho. Wandru watsoka wona djao, iyo tsi mahala hulo mahala ya dzuba. Idzubo baharini, wa. Angalia wakati apvo ni mwanadamu asa ndiso esheleya. Ye vol yapvo itso kiru kantsi, imagine bo watukufu. Yapvo ze roho déjà ni mndru andisa. Ouf. Li mndru andiso shele Yemeni ya hawa, ola andiso shele Ethiopia ya paro huwa, ola andiso shele hari pvala ngapvo Ethiopia ya paro huwa, ola paro shele hari pvanu ngapvo Air France ya paro huwa Brazil, ola ni mndru andiso shele hari pvanu ngapvo tsidji Air fulani ya hawa, heni mndru andiso shele ya ze avion za ayo. Imagine, wallahi, c'est pas facile. Anitsomuzisa ni mna swala wo ili nendeleye ezi ndrongo za pvili zadjiri tsena. Sha handani tsika handza nimwambiyeni bo watukufu wa imani. Ukaya situation ya yenshi no wananyasi juzi, ligugunyiha sha kalidjatiya. Na ndapvo vol yatsuka ukiruka ntsi atterrissage, wandru wapvitsa 1 heure de temps ya kamili. Ndrongo hama ndizo zatsuka pvala itsambaliya. Sha ndizo yahifadhwiwa ni Mnyezi Mungu lera ya kamili hata idje ikentsi. Pvo yatsushindo kantsi, yatsurate yadjumuha pvontsi. Yatsurate yandja mndro, yatsurate yaso baharini. Wallahi, bidi rishukuri Mnyezi Mungu yadjo urihifadhwi na zasaya. Sha eka karidja shukuri ya riziwono mzaha, riwono mafitsi, basi yapvo Mnyezi Mungu yapvo rimkufuru, karidja tsaha rinike zasa tsena. Intsi ndrongo nyangu bo wa Komori. Ngwadjona bofu yendekeliya, intsi ndrongo nyangu mzaha. Intsi ndrongo ya mzaha, indrongo ya bidi rishukuri Mnyezi Mungu. Ristaghfiru, rifanye ndjema. Owandru wako pvahanu yapvo, ibidi pvo wahifadhwiwa, wafunge tumu, ngamzeshelezi zontro. Tsena mndru apartage video yinu iwaswili.